sisa datangi yang dohami salu. Jalapos dorohanami. Molo marbengek ni roha hamu tuamat tade bata. Jak kono muna do tangiang ni saluhut poparan ni Raja Sitepang nadong di Kandis. Jadilah songonima nang dihamuna anak nami doh paromen nami di zona teh. Sesuai doh aturan natabay di popara di putar Raja Sitepang. Di pasahak do parhitian ni tangiang ulos tuborutta doh helata. Jala sesuai dohot akanggaran na hobar hupasatok kumay itu hamu dalam nami do ito yung tongi martang yang tutuhata asa gabi ang giat tuak ka are-are na ng ro totong di bagasa sadani roha hita doho las ni roha. Jadi mulutong sungoni pion hita do na patupahonon hita do na laupar sa ulionon las rohamu las rohani dimu ate. Jadi mulo hatani uloso dohonon nami. Asa dohonon nami so katani na dua-dua. Emesita batua parlinggoman ni dekke namokmu. Amata debatado siliwat tua. Horas samuna di parorot. Ima sidohonon nami hupasa matu amuna apalah hasuhuton namarha maranggete. Iko jaboho bado dong aku. Ima tiupamu. Jala dison adong don nang pasauton nami songon ulus si gajang rambu. Asa gajang mau murmuna pahiu tiwut pahopu. Ima pangarapan nami, tamiang nami, aka si maduamuna. Jala disok kami mendok. Disadarion solhot mahamu mardongan saribe. Artini solhoton. So dihaposoon, hot dihatuawan. Iko hot mahamu dihatuawan. Unang be dingot-dingot tamu dihaposoon munai. Ima pangarapan nami songon anggini si madu amuna. Songon ima boy terlok kami hatasya kami pasat kami tudong tubuh nami na diutaon. May boru di bagas rohami. Sabar-sabar kamu hela. Di antara 1000 kontestan kamu pemenangnya. Itu wajib. Itu. Udah tahu tipikal kami boru tanggang terus terang manja ada jogalnya sabar-sabar emangnya jangan menyerah pasti itu kami enggak ini udah memang itu soalnya dia bang nami di kakak nami toh mau bang anek raja toh mau kakak boru ni raja dililuhodo abang dongat tubum hami pe majalo do dohot herbangi tangan molot tuk songoni pe pajalon nami abang kakak di haroro amuna di halalas ni rohani burut tahun helat tahun dang nama kolit tami abang dang nama kolit tami kakak sitok kamay idok kodo putas makolit alay molot tung nama kolit hami tu tidak bani sinadorang nami baik molot tung pe dau hita siat jarak abang kakak songoni tung boru nami alay unang nian dosya roha say tuhatama na mga romoti perdalanan dot akapatikitota di Jos Niari Butima pasatama tu abang nami sian pusat Butima iya au masian pusat ido Oke, langsung batu lang. dos marwata teh boru nami bere nami nang di tanam ramaranggi sada silo pagadong 250 molotung pe maka tahun Risma ita dapat akan nauli. 5 tuh. Gabi jala horas. Mola tema dia mata na martua di bata. Di lain nami do ibu nami. Nasian buana garden Tanjung Piayu. Sahuta do hitate. Leku do ibu nami. On mahami. Aka hula-hula muna nadong di Pulau Batamon. Berek. Dah. On ma. Dah. Las marwa muna te leku do itu kuda.
Saya aka ulau na uli na ulan denengkan ma tujulan nyari dia aka ulau tak. Hipas horas mamu dilek kudo iboto nami. Nang dihodo helado buru nami. Nunga di jalohamu pasu-pasu pardongan saripion sian bagas ni joroni Tuhani. Mengerti kan bahasa Batak? Oti tulang. Ido. Jadi tang yang nami salutna aka simatua muna. Di aka hula-hula muna. Di aka pariban muna manguda muna. Dok salutna tahe. Poparannya pun nami. Raja Naimbaton. Raja Sitepang. Pasaton nami ma tangiang Tuhamu salutna asa gabe rumah tangga situruon gabe rumah tangga nama biar mida Jahoba pangasa ko kamu ma di rumah tangga munaon Jahoba ma na ikon yutok kamu posroha nami di hela nami dok buru nami molo tumpen non dang di tano parserah ko kamu mula kamu manang tu Jakarta manang tu Pekanbaru di Batama saya totong nama ngaramoti asa nampuran tano-tano ragi masiranggoman di dia non hela kudok boru nami maringanan marhuta hotma ton di tai marsi gonggoman asa dakani narirang lawan dapeak di tong aonan badan muna na jual sirang ton di muma hot marsi gonggoman asa saat ni solo masa tu 300 tu bertoyan upasa tawi ma ulos na gajang ulos itorok rabu ulos na hafal gajang ma barita gabe gajang ma berita horas gajang ma umur mono dua saat matu panggabean, saat matu parorasan, hotma di basu-basu Tuhan.